Mavyete, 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 tabwera ntikambirane. Amavyete, tabwera ntikambirane. Mavyete, bwera ntikambirane. Mavyete, fikani mwa unyinji ndipo osaopa yayi. Sizomaopa munthuyi kandi boma kabomaso ndikachaniso boma lochita kuvotedwa ndi anthu, mphamvu zochita kupasidwa ndi anthu. Kachakwerako kalibe mphamvu, mmakapasa mphamvu ndinu. Kakunkuyuko kalibe mphamvu, mphamvu mmakapasa ndinu. Zikhale Ng'omayo alibe mphamvu, mphamvu mmampasa ndinu anthu. Ndiye musamaope anthu. 20 million sangamaope munthu mmodzi ya izizi. Ndiye ayi, mavyete, zomwe ntanena lero wina wake adana nazo, ena mundinyoza nazo, koma wanzeru amvesese, wanzeru amvesese, wanzeru amvesese chomwe ndifuna ndinene apachi. Mavyete, ndifuna ndikufunseni funso. Kodi ku South Africa munaonapo Mzulu akuvoteredwa, Mzulu akuvoteredwa kukhala president? Ramaphosa siwawinanso apa? Ndi chifukwa chani Julius Malema, ingakhale ali ndi mfundo zabwino, ingakhale ali ndi kufuna kwabwino, savoteredwa ku South Africa? Ku South Africa sangavotere Mzulu chifukwa cha history yake. Kalekale, tonsefe tisanabadwe, kalekale kwambiri, ku South Africa kunali Anguni, ndipo Anguniwa anali amitundumitundu. Panali Axhosa, panali Andewele, panali Asuthu, Moyo Azuluwa amakhala mwamtendere onse, Anguni amakhala mwamtendere onse paka pamodzi. Koma mwa Angunimu, ku Azulu kunabadwa mwana zina lake Shaka. Shakayi anali munthu wankhanza, wankhanza wokuti paungunipo Anguni anayamba kuthawa ku South Africa. Zwide ataona kuti hey, Mzulu uyu Shaka yakutipha, anayamba kuthawa. Ndi chifukwa chake mpaka pano Angoni ali ku Malawi, ali ku Zambia, ali ku Zimbabwe, ku Bulawayo. Amathawa nkhanza za Shaka Zulu. Mdzapena nchifukwa mpaka na panopa simuzampeza mu South Africa nakumvotera Mzulu olo pang'ono, olo pang'ono, chifukwa akudziwa kuti kungomvotera Mzulu anthu ambiri amwalira. Mukudziwa kuti anthu amene amapanga xenophobia ndi Mazulu ku South Africa? Amene amapha anzawo, maAfrican anzawo, ndi Mazulu ku Africa. Ayi, kwa JB, kuti ukutanthauzanji? Ku Malawi musazavoterenso Mchewa. Ndifuna ndikuwuzeni apapa, ndikufuna ndikuwuzeni apapa mokutsimikizirani, mokupemphani. Sine racist, I'm not a tribalist, koma mukudziwa kale za Mchewa mmodzi ku Malawi kuja, zina yake timati John Tembo. Mchewa amene iyi anapha anthu ambiri kwambiri ndipo anali wankhanza. Ndi chifukwa chake MCP zaka 20 plus simavoteredwa yayi, chifukwa Achewa Ndi anthu ankhanza. Tinaonera pa ndani? John Tembo. Lero mukatenga nyawu zina, nyawu zomwe zija, Achewa omwe aja, mukayika mgovernment. Ndale za Achewa ndi zophana, mwina simumadziwa. Ndale za Achewa ndi zophana. Inu simungakodabwa kuti nchifukwa chani MCP ili pa chigawo chapakati kwa Achewa okhaokha. Muzizifunsa, muzizifunsa kuti ndi chifukwa chani MCP ili pa chigawo chapakati kwa Achewa. Mukatenga china Kunkuyu, mukatenga china Zikhale Ng'oma, mukatenga china Chakwera, nyau mukaziyika pa president. Akuluakulu, ine sine racist. Mwina pano titayesako ndani? Mtumbuka, chifukwa Atumbuka ali ndi track record ya anthu okhala anthu anzeru. Ingakhale manena Atumbuka ndi anthu okonderana, koma I don't think Mtumbuka angamatiphe chonchi m'Malawi muja. Ndale za Achewa ndi ndale zophana, chimodzimodzi ku South Africa. Ingakhale Julius Malema uja ali ndi mapolisi za mtundu wanji, sangamuyike pa president. Akudziwa kungoyika Mzulu pa president tiona bloodshed. Ndi zimenezi. Awawa Achakwerawa ndi boma lawo, ine ndikuwapanga blame, not because nangodzuka mama kwamba kupanga blame, koma ndikuona ndi mmene zinthu zilili. Boma la MCP lilamba kumene ku Malawi munali Achewa okhaokha, Anthu achita kudandaula kuti akamuzu kuti bwanji bomali likukhala ngati kuti ndi anthu Achewa okhaokha, sitikuona mwa Atumbuka, sitikuona mwa anthu aku chigawo chakuti chauku chaku Blantyre, kumapita uku, kumapita uku, chigawo chakomwe zikukhala bwanji? Ndi chinkana akamuzu anapereka order kuti kanitengereni mnyamata mmodzi ku Nsanje uko, ndipo makanditengera mnyamata mmodzi kuti kwa Ayawo. Atapita kwa Ayawo kucha anakampeza Erison Chikopa amene mantchula Bakili Muluzi. Bakili Muluzi was handpicked by Kamuzu Banda kuti apange cover musakhale racism mu government, because the government ya Kamuzu munangodzaza zichewa zokha zokha, zichewa zokha zokha. Ndiye ndale zachewa ndale zoyipa kwambiri, anthu amaphedwa kwambiri mmene muja. Ndiye Gwanda Chakwambaso anakamutenga kunsanje kucha kuti apange chani? Bwinobwino balance. Palakule nake amapangidwa interview pa Times ndi Brian Banda, akuafunsa za mgwirizano wa pakati pa UTM ndi MCP. Iwo amati tauyedzeka kaye, tauyedzeka kaye, tauyedzeka kaye. Chinchewa che munachimva chinchewa chija, tauyedzeka kaye. Iya iya iya, tauyedzeka kaye. Kodi ndale zimmangola masana? Ndale timapanga usiku tu, ndale ndi usiku. Anakali munthu amene ujayo anali wa UTM, wayankha zimene zijazo. Ndi Achakwera ndege yawo yagwa, munakaonano amaklaja achina Zikhale Ng'omawa, achina Kunkuyu akukamutenga munthu uja kuti afotokozepo kanthu kuti akuluakulu, uyuyu amatanthauza chani zomanena kuti sizingatheke kuti Achilima akhale president, awuyedzeka kale, chifukwa ndale sizomwe mmaonazi ana inu, ndale timapanga usiku. Ndiye mwaziona ndale za Achewa. Musazayerekezenso kuvotera Mchewa ku Malawi, mukulowesa nyawu. Ndale zawo nzokupha. Munthu amene ujayo anayankhula zimene zijazo, amene ujayo amangidwe chifukwa akudziwapo kanthu. The reason why ndabwera apapo kusanena kuti ndi achina Chakwerawa ndi gulu lawo amene amupha Chachilima is because ma reason ndi ambirimbiri. Nchifukwa chani mundege munalibe black box? Ndi chifukwa chani munayimisa searching? Ndi chifukwa chani inuwe mutangolowa mu government yokupangirani kampeni Chilimayo, Chilimayo mukafuna mummangise? Madzoti Chilima mwamwalira, mwamwalira imfa yopweteka kwambiri. Mdziwezo ndaona mapictures zajalo, ndaona mapictures aja, ndipo izizi is unacceptable ku Malawi. Sitingamalole munthu akazibwa ndi ndale za intimidation. Ku Malawi ndale zophana, kumanena kuti ndale ndi usiku, umatanthauza chani chitsiru iwe? Amene ujayo, amene ujayo, amene ujayo nampanga noti mavieti, tampanga noti. Ngati anthu sapanga naye deal, ife timanga naye deal. Osadzavoteranso mchewa ayi. Achewa ndi anthu okupha, ndi nyawu, culture yawo ndi yaufiti, miyambo yawo ichinso nchaufiti. Kwa iwo kuphako amazonanga ndi udolo. Mchewa apa pakuti akuphe apapa, kumbuyo uku anthu anzake achewa amamuna ngati dolo amene uchayo. Chachiwiri, achakwera, ndi chifukwa chani munkafuna mumpange silence nzanu? Nzanu anakuvotani bwinobwino kukuyika pa president. Iwe Chakwera tu palibe anakakuvotera tu ku Malawi, palibe anakakuvotera ku Malawi. Achilima akupangirani yani campaign, umakhala president, mwagwirizana kuti ukakhala president chaka chino, zaka 5 zikatha wina atani, alowemo. Koma mukupita ku gulu mukaulusa kuti muyimaso. Chilima mwantseka pakamwa, anafa imfa yopweteka because asanafe anali nzambiri zona anakanena. Munantseka pakamwa kufuna kummangisa ndikumpangira maplani apa mpana nkumupha, nkumapita nokumaliro ukono, nkumakakhala ngati no okhuzidwa, kumamuyang'ana mkazi wa Chilima njo nkumanena pepani pepani, koma mumtima mukudziwa zomwe mapanga. Ana Kunkuyu dzimbalangondo mamedala, ndikuti Kunkuyu yutu anapha Alan Witika. Alan Witikayo ndikundziwa chifukwa ineyo ni mphwanga, napita sukulu imodzi, zaka 4 tili ku sukulu imodzi, timagona tonse ku Livingstone ku BSS, room imodzi. Anali mphwanga, ndikundziwa. Ndiye mmene zinachitika izizi, it was personal. Koma kufufuza nkhani, munthu kuti amangidwe pamene akhala zinthu ziwiri, motive ndi weapon, murder weapon. Motive inapezeka yokuti Alan amayenda ndi chibwenzi cha Alan Kunkuyu, ndipo chida chophera Alan Witika chapezeka, chikuloza kuti chidacho, mfutiwo unapangidwa register muzina la la Kunkuyu. Koma bwanji mpalapala pa Kunkuyuyo sakumangidwa? Ali busy apa kuopseza Amalawi, ati musamalire, mukhale chonchi, chifukwa mukapanda kutero iye uchapanga naye deal. Kodi kankukuyu ndi kandani? Dziko mwapasa zigawenga, dziko mwapasa mamedalasi. Achakwera, ndi chifukwa chani inuyo nzanu atakulowesani mu president munasintha maganizo? Chifukwa mukufuna president, chifukwa pa president mukudyerera. Ndiye nzanu chakalowa, migodi chatani, itsekedwa. Ndi amene iyi asaseke migodi. Mukudziwa kuti inuyo anthu onsewo amene anyamuka kupita ku Israeli aja, achakwera, analandira 60 million dollars. Zimenezo mukuzidziwa? Zimenezo mukuzidziwa? Ndiye lero, ndi lero Chilima alowe, asiye mamiliyoni, timupheni mfana upusa ameneyi. Ndiye pano pamuziziwa anonso pano kuti dziko silanu ya dziko silanu. Munapha Chakwera ndi munapha Chilima ndinu achakwera ndi gulu lanu. Ngati si inuyo, mpangepo kanthu. Mukudziwa chomwe chinachitika. And Amalawi, 2025 osamvoteranso Chakwerayi. Kunkuyu achoke mmenemo, Zikhale Ng'omayo achoke kumaklako, sinthani anthu. Dzikoli ndale zophana nazichosa kalekale. Kamuzu tinanchosa faja nkhani zomwezi, ndale zachewa. John Tembo, munthu wa magazi ngati uyo, nyawu yomwe inapha anthu miyanda miyanda, tinachosa. Sono bwanji Amalawi tikubwerera konkuja? 2024 tuno, si 1964. Amalawi si omwe aja mukwadziwa aja opusa aja. Amalawi ndi anthu ajakapo, ndi muwadziwa. Ayiwe, ukunyoza Chakwera, sanalakwe. Iye ayi, ndolakwa, ndolakwa, ndipo ndi mfiti. Upita bwanji kumaliro kumaka atonthoza namfedwa munthu ukupha, ukupha munthu ndiwe? Ndikumayemayo chimbabokosi paja nkumamuona munthu uja atafa kuti ndikuyo. Iwe mkima sindiye mfiti amene akunkuyu akudziwapo kanthu. Uja anapita ku Times TV uja kumanena kuti ayedzeka, ayedzeka, ndale ndi usiku, ndale ndi usiku, akudziwapo kanthu. Zikhale Ng'oma itu akufuna abere mavoti chaka cha mawa, ndiye matactics onsewa akupanga kuti azawinenso. MCP ikangowinanso chaka cha mawa, mudziwe kuti mavoti achita kuberedwa. Sizingatheke kuti MCP izawinenso. Ndipo kuyambira leroli, Achewa sidzakuvotera nisoni. MCP yanu yotengani, muzikhala nawo kuMchinji konko, kuDowa konko, Malilongwe momo, ku Blantyre. MCP silikuifunanso. KuMulanje MCP silikuifunanso. KuThyolo MCP silikuifunanso. KuNsanje MCP silikuifunanso. Kumpoto MCP sikufunika. Ndiye inu Achewa ni ndale zanu zophanazo, tatopa nanu. Tikufuna munthu president ukuti othandiza ziko. Tikufuna munthu president okumva chisoni. Tikufuna president othandiza Malawi. Mavuto achuluka kwa Malawi, anthu akulira. Nthawi ya ndale inatha, pano nthawi yachitukuko. Ndiye zomangovotera anthu opanda merities, kungovotera munthu president. Kodi Chakwera asanakhale president wapangapo chani kwapangirapo Amalawi? What is his track record? Muona kuti 0, 0 pa 10. Palibe chomwe Achakwera anapangapo kuwapangira Amalawi. Sopano munthu amene iye akhala bwanji president? Amalawi, munthu povota tidzivotera munthu wokuti wationesa ndi history yake ndi zintchito zake kuti uyuyu ndoyenera kukhala president, osangovotera munthu president chifukwa wasankhidwa ndi chipani, ayi. Kodi munthu amene wapangapo chani kwapangira Amalawi? Amalawi, kwina kuli kwazone munthu asanakhale president tu amayamba wapangapo zinthu. Joe Biden asanakhale president wagwira ntchito yayikulu kwambiri mboma zaka zambiri ndithu chikana musankha president. A Donald Trump wa ndizi munaona anasankha munthu wopanda track record ine yonse. Dziko ndi la America likupita pansi. Mavuto mukuona pa dziko pansi panopa akuchokera kuti? Kumeneku kuboma ku America. Chifukwa chani? Anavotera munthu wolakwika. Trump waononga zinthu, koma chifukwa cha Trump uyo ingakhale Amalawi tikuvutika. Mukuona? Ndiye izi zomangotenga voti, kungovotera munthu simukundziwa kuti munthu amene iyi motive yake ndiyotani. Munthu amene iyi pabe chinanapanga, olo chitsime chimodzi, olo msewu umodzi, olo chipatala chimodzi chowamangira Amalawi, ayi. Iye kwake nkuba. Nakuzani kale apa Sidik Mia atamwalira kuti Sidik Miayi wachita kuphedwa. Ha, wamisala, wamisala amene kunali COVID. Ziteka bwanji munthu amene amapanga sponsor makampeni anu atangomwalira, mutangowina munthu yonkumwalira? Bwanji samamwalira mukupanga kampeni? Chifukwa iwe Chakwera ndikukhala kwako ndi nkhalidwe lako, umabisalira kubusa, umabisalira kukhala ngati kamunthu kabwino, koma uli mfiti imene ya munthu. Ndi anthu onse mboma mungozaza ndani? Achewa okhaokhatu. Taona boma la Chakwera, Achewa okhaokhatu, Achewa okhaokha. Chilima ayi, munthu wabwino kwa basi. Chilima sali munthu wankhanza ayi, samapanga zokupha. Chilima ali ndi track record. Tapita ni mBlantyre, tapita mBlantyre mukafunse dolo. Sono mmadziwa mBlantyre muje muli madolo tu omwe amapanga shape Blantyre, and Chilima was one of them. Alipo president amene alipo amene amasewera basketball? Tapaseni mpira wa basketball achili aujina aChakwera nuwo. Chilima was well rounded. He went to college ku Chanco kumene kuja, entertainment director, kubwera kulowa mtown anthu akundziwa. Upite apa anthu akundziwa. Track record inalipo kuti munthu uyu ndiye weniweni. AChakwera, what is your track record? Before you became president munapangira chani Amalawi? Munthu okupangana pangana kampeni apa, ukuyenda pa president, chongokhala pa president paja mukamupha. Ndale za Achewa ife sitikuzifunanso pano. I'm not a racist. I've got nothing bad against Achewa. Ndakufunsani funso, nchifukwa chani ku South Africa Julius Malema sakuwina? Ndi chifukwa chakuti Julius Malema ndi Mzulu. Azulu ndale zawo nzophana. Chichokeni chaka chaka Zulu, Mzulu sanalamulirepo, chifukwa ma South Africans amadziwa kuti kungoyikapo Mzulu apa tonse titaphiri. Chinkana Ramaphosa wawinanso. Ndiye ku Malawi uku MCP, chipani cha nyau, chipani cha Chewachi, ndale za Chewa ayi, ayi. Mchewa asazakhalenso president pa Malawi. Tentiyeseni kandi Mtumbuka. Atumbuka ndi anthu anzeru. Mtumbuka kandi wakumangochi, kandi wakumulanje, kandi wakunsanje, tiyese munthu wina. Awawa Achewa awawa atimaliza tonse phiti. Wapha Chilima ndi Chakwera ndi government yake, ndipo umboni wonse tili nawo, umboni wonse tili nawo. Ndi apapa musamati opyeze kamutumiza anthu apopo azibwera kuzandipanga spy, kamutumiza ti azungu tani tizibwera tizandipanga spy. Ine ndikunokutulula anzanga tuni ma Mexican makatero. Ine kunoko anzanga ni ma Black Americans, ma gang. Kupanga nyonyo ndine ndikuphanipo apa. Ine zanu za nsetezo zomwe maopyeza anthu ena ako Malawi kuti mubwere kuno, mupita kunyumba mplastic bag. Mungokuwuziranitu, ine simungandiopyeze. Ine ndiyankhula chilungamo. Kuyambira lero osazavoteranso MCP, osazavoteranso Mchewa, mwamva? Tiyeseko munthu wina. Ndipo awawa Achakwera chaka chamawa achoke. Akangowina kuzakhala zipolowe, kuzakhala nkhondo. Chakwera ndi MCP kungowinanso ku Malawi kuzakhala nkhondo.